Hello, mienh muoz aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei mbu'ziex laaic mv bei hiuv duqv se janx nyei nor 3 hlaax 20, 2023 oc. Lengc jeiv nyei duqv zipv muangx luangh dorc nyei waac daaih fungx faaux naaiv bun mbuo yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih duqv daaih haiz duqv daaih hiuv oc. Se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx. Ih hnoi naaiv 28 nzunc doic nzaanx daaih, yie mbuo horpc jaax siex daaih, siex yie mbuo hmuangv doic, se daaih heuc Tin-Hungh tengx yie buov siex. Yie buov baac siex liuz, naaiv nyei buatc Tin-Hungh nyei zaux-mienv yiem jienv nyei gaengh ndaangc. Yie se duqv nqaapv daaih an jienv naaiv, yie aengx fungx cuotv YouTube, fungx cuotv Facebook bun mienh muoz doic mangc oc. Yie a'ndorm, a'ndorm wuov mbuo nyei 2 hlaax 28 naaiv yie buov zinh hoz siex, horpc jaax siex. Yie heuc Tin-Hungh njiec daaih tengx yie buov sou buov siex, buov liuz, se daaih tuix njiec. Tuix liuz yie siou biouv mingh an wuov jiex buov hung dorngx, bouh biangh bouh biouv mingh taux jiex gaengh ndaangc, buatc maaih i norm Tin-Hungh nyei zaux-mienv. Yie nqaapv daaih an jienv naaiv bun mbuo mienh camv mangc oc. Naaiv ninh, yie haiz lamh lorz haaix dauh tengx buov sou, yie ganh mbenc daaih buov sou, heuc duqv ninh mbuo njiec daaih tengx buov sou, ninh mbuo yaac bun yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo njiec daaih tengx yie buov liuz sou aqv, ninh mbuo hinc deix i norm zaux-mienv bun yie buatc, bun yie mangc. Yie naaiv mingh wuov hingv mbuo m'sieqv dorn sipv mienv yaac duqv nyei oc. Mbuo haaix dauh mv faang mbienc, mv maaih sipv mienv mienh yiem fatv, mbuo mv baac sipv duqv nyei. Dongh wuov meih buatc dongh wuov yiem gaengh ndaangc faaux daauh norm zaux-mienv wuov naaic Tin-Hungh nyei naaic, yie zungv jangx mangc zungv mingh caaiv zuqc ninh zoux nqo bung aqv liuz, zengc zaux-ndoqv hnangv. Liuz dongh wuov qiex maengx wuov meih gorngv buatc maaih nzoih zaux-ndoqv nyei naaic Tin-Hungh nyei oc. Dongh maiv zaux-ndoqv naaic mv zeiz. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih mangc video muangx waac. Video se dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Dih hnoi maaih haaix nyungc daaih maaih aengx fungx faaux bun yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih duqv daaih caux jienv hiuv oc. Lomh nzoih yietc zungv baengh orn oc.